Talofa lava lenei foi aoauli, Samoa o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. O lo o faagasolo lava faalauiloa i lo tatou atunuu, investment tau tupe e faia i luga o fesootaiga televave. E ui ina faalauaitele mai foi le isi lapataiga faalauiloa a le Pulega o le Faletupe Tutotonu o Samoa, le Central Bank i le vaiaso nei, faasaga i le investment po o le teugatupe e maua ai faasiliga tetele a le BG Wealth. O le vaiaso talu ai na oo atu ai i Salafai le faalauiloa lenei a le BG Wealth. Ae vaiaso nei lea ua faalauiloa mai e le Faletupe Tutotonu o Samoa, o le isi lea o foliga o investment tau faaoleole po o scam activities. Ma tuuaia e le Faletupe Tutotonu galuega faalauiloa o faia nei e le BG Wealth i Upolu ma Savaii o se faiga tau faaoleole. Peitai, o taua le tamaitai Samoa ua ao tupe ai nei i le BG Wealth, o se tasi lea o faamanuiaga ua leva ona tatau ona inivesta ai tupe a tagata Samoa. Peitai o le faaaliga a le Central Bank po o le Faletupe Tutotonu o Samoa, ua latou fautuaina mai ma le malosi tagata lautele o le tatou atunuu e aua lava ne i inivesi pe auai pe faalauiloa pe lagolagoina so o se faalauiloa a le BG Wealth po o ni a latou mafutaga faaleaoaoga. Ae o lo o faaauau lava faalauiloa a le BG i le tatou atunuu ona ua i ai tagata Samoa i Amerika ua o latou faasoa mai le manuia i o latou auaiga i Samoa ma talitonuina. E tuliloaina pea lenei mataupu e tatou tala fou o i luma. O le Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva Fuimaono Maiava Tito Asafo ma lana Ofisa Sili le Afioga Afamasaga Taimalietane Matatumua, lea na fai ma sui o Samoa i le Fono Faaitulagi a le Pasefika ma le Atu Asia lona 38 a le Faalapotopotoga o le FAO Food Agriculture Organisation lea na usu i Brunei i le aso 20 i le 24 o le masina lenei. Ma faamauina le sao o Samoa i faatalanoaga o le faiga e fesuisuia'i ai mea e taumafa o ituaiga o faatoaga e fetaui ma suiga o le tau ua i ai, ae o le faiga e faaauau ai pea ona maua i'a. Ma faailoa foi e le Afioga i le Minisita le taumafaiga a Samoa i le taimi nei e pei o le uunaia lea o le lava o taumafa ma le taumafa tatau, ae o le lagolagoina o soifua i nuu ia ogatusa ma le faamuamua o atinae fai a le Malo. Na auai foi le usugafono a Samoa i faatalatalanoaga o avanoa mo tomai faaonaponei faasoa. Ia toe taliu mai ma se oso e saga faaleleia atili ai tulaga tau faatoaga ma faigafaiva i lo tatou atunuu ma ana atinae fuafua ma faatino. I nisi o tala, ua oo atu le amanaia a le Malo o Ausetalia i le anofale o le Falepuipui a Samoa i Tanumalala, ina ua uma ane le aoaoga faapitoa lea na faia ai i le faaleleia atili o le gagana, faitautusi ma le numera mo alii ma tamaitai o lo o taofia ma tuli faasalaga. O le faapaaga lea a le Malo o Ausetalia e ala i lana Pacific Australia Skills, po o le siitia o soifua o pagota i tomai e taofiofia ai latou mai le toe solia o le Tulafono. Ma saunoa ai le Susuga Motunuu Teofilo Mikaele o lo o vaaia le falepuipui ma lana auaunaga, o se tulaga lelei tele lea ma le manaomia e pei foi ona maitauina e le aufaigaluega. Atoa ai ma le faaleleia o le siosiomaga, a o le aufaigaluega ma tagata asiasi atu, ae o tagata e i ai manaoga faapitoa ma tagata uma lava o oo atu i le mea o faatino ai le latou foi tautua. Ae o le tulaga foi lena na saunoa i ai le sui o le Malo o Ausetalia i Samoa e pei ona faailoa i le faamatalaga faalauaitele mai le Matagaluega o Leoleo, na amanaia ai e Mister Simon Dawkins le mausali o le sootaga i le va o Malo e lua a Samoa ma Ausetalia. E 900,000 tālā Amerika ua avatu e le Malo o Iapani i le Malo o Samoa mo le poloketi 4 tausaga e faatino ai faalauiloa mo fanau ma aiga e nofo uta ai i aafiaga o fualaau faasaina. O le manaoga o le fesoasoani a le Malo o Iapani e faaleleia ai mea tau fautuaga ma lagolago i le toe tapueina o soifua mai aafiaga ae o auaunaga mautū mo le faamoemoe e aofia ai falemai, ofisa o leoleo, faamasinoga, o aoga, ia saogalemu o fanau, ae o le atunuu foi latou, ia i ai o latou sao e fesoasoani ai i tagata laiti e lē faasinosinolima po o le faailoga tagata. Saunoa ai le Afioga i le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Molioo, o tamaiti ma fanau ia ua atoa le tai 10 i le 19 tausaga le matutua, o le faavae lena o Samoa i le lumanai, Afai e puipui atu nei ma ave i ai le lagolago, o le poto ma le taua o lona tagata, o le faamalosiau foi lena mo latou e fai le filifiliga e manuia ai lona tagata ae o latou aiga, nuu ma le atunuu. O le sao o le Malo o Iapani o le agaga foi lena o lona sui i Samoa, o Ryotaro Suzuki, faatasi ai ma le soifua maloloina o se atunuu. Ua faamauina i Samoa le siitia o tagata ua latou faaaoga fualaau faasaina e sootaga i le luitau o feagai ai nei ma tagata ua aafia mafaufau. I suesuega a Malo Aufaatasi, fualaau ma solitulafono, 15% o talavou ma le 12% o i latou 15 i le 24 tausaga le matua ua latou tagofia fualaau faasa. Ma ua lipotia foi le siitia o le faitau o fanau e 10 i le 19 tausaga le matua ua amata foi ona aafia i le Tulafono talu sootaga i fualaau faasaina, faatasi ai ma se vaega ua aafia mafaufau ona o fualaau faasaina. Ma faamauina e le sui o le UNICEF i le Pasefika, Hamish Young, ua tele tele fanau ma tamaiti mai le 10 i le 19 tausaga i Samoa ua aafia i fualaau faasaina, ae o luitau o aafiaga o le mafaufau e tupu mai ai. Na ia saunoa foi, ua fetaui tonu ai lava le faapaaga lea a le Malo o Iapani ma Samoa, lona taimi ua aumai ai, aemaise o le galulue faatasi o aiga, nuu ma auaunaga e le pine ae tele ni fanau e mafai ona vave avatu i ai fesoasoani, ia maua pea le sootaga ma le aoga ma aiga, ia avatu i ai se lumanai e saoloto mai aafiaga. O le poloketi lea, o ia le faamoemoe e tatau ona oo atu i le 12,300 fanau ma le vaega mai le 10 i le 19 tausaga le matutua e latou te maua fesoasoani. Ese mai le 50,000 tagata e oo atu i ai faalauiloa i le atunuu e ala i le au faasalalau ma kemipeni faasaga i le luitau o le soifuaga o aso nei. O le poloketi lenei e faatino le faapaaga a le Malo o Samoa ma taulamua ai le Matagaluega o Faamasinoga ma lona Pulega, ae avatu i ai le lagolago a Matagaluega o Tinā ma Tamaitai o le Soifua Maloloina, Leoleo, Aoga o Taaloga ma le Sao o Faalapotopotoga, ae o sui o nuu ma itumalo faapea fanau ma talavou e galulue vavalalata ai. Talanoa o lenei aoauli, manuia taualumaga o lenei aso Lua.